Oza Totomsana nongsabi matangda Licipriya kanguzamna mahakki social media da thadorokpa warol kharadang mayamgi mafamda tahanjage. Oza Totomsanagi yum sanaba tembanglakpa senfam lising tara manga chanifan sure paka house ama fajana sabda changadaba senfam di yamdrabada lupa lakh tara hena changani. Ai handakti Oza Totomsana da khara warawi aina matam khara tumina leibiyu haibasi sungta tabide laikai angang amanasu mobile ama pairaga lupa chamnga piraga themaga reels YouTube video lauraga viral chatnaba pangthada thadurai Ojada insilaga nongmai yanhalaga video number laikai gini pa dusu thuna lale haini sengdorokadabani ngaihak leiraga kasar amuk hullaga ngangi masidi ai kaya pamde mangonda minungsi utluba miyoi aikhoi oina sokhobagi mawongda lagi aidi aroibu oina ngarang mayumda chatlaga haijarame amuk hanna video photo thadoroklaba yum saba lairi support su sungtau tawraroi aidi magi anoba mapok ama khudol tambirage khallubani adubu aigi wakal aranba tare wazaudi ngangbiu wathidi ngangbiganu mathangi update asina korongan ba khuman dagini 80 unit ichil inausing sem saduna leisi ising imaise yam wangkalakli matam ama hektada miyamgi mateng pangba ngamnaba wafam asi tabada mayamsu soiduna nungsiba pokpirongani khali ngasi nomanini asida nong khara chukhiba aduna maram oiraga manipur gi tongan tongan ba mafam kharata isingi imai hengalakpa yaukre luhonglingaida bor pham ising thumjilakpa mafam phawba yaukrabani mamangi ising isaw adudasu etigi isilinau singna awa ana taraba singda chaunu mateng pangba ekhoina unakre handaksu mayamna mateng darkar oreklabadi pangnabagidama sem saduna leisi haiba warol aduni matangi update asisu etigi maikai dagini taminase Arambai Tengol Jiri Unit 41 da Kasar Assam Apokpa Nahalup Jaribon amadi Monster Gym ichin inaw mayam na mateng pangbiramba pibiramba aikhoi mitai khunai sibu punsinnaba kankhatnaba mitai chak kanglaipak amata punsin duna kalhorase haiduna thongna lingjen pibiramba hapirambabu Arambai Tengol Jiri Unit 41 na thagatjari amadi tungkoina mitai khunai sigi yaifana bohna birako haijari